Kiñca bhikkhave rūpaṃ vadetha, ruppatīti kho bhikkhave tasmā rūpanti vuccati. Kena ruppati? Sītenapi ruppati, uṇhenapi ruppati, jigacchāyapi ruppati, pipāsāyapi ruppati, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasampassenapi ruppati. Ruppatīti kho bhikkhave tasmā rūpanti vuccati. Kiñca bhikkhave vedanaṃ vadetha, vedayetīti kho bhikkhave tasmā vedanāti vuccati. Kiñca vedayati? Sukhampi vedayati, dukkhampi vedayati, adukkhamasukhampi vedayati. Vedayatīti kho bhikkhave tasmā vedanāti vuccati. Kiñca bhikkhave saññaṃ vadetha, sañjānātīti kho bhikkhave tasmā saññāti vuccati. Kiñca sañjānāti? Nīlampi sañjānāti, pītakampi sañjānāti, lohitakampi sañjānāti, odātampi sañjānāti. Sañjānātīti kho bhikkhave tasmā saññāti vuccati. Kiñca bhikkhave saṅkhāre vadetha, saṅkhataṃ abhisaṅkharantoti bhikkhave tasmā saṅkhārāti vuccanti. Kiñca saṅkhataṃ abhisaṅkharanti? Rūpaṃ rūpatthāya saṅkhataṃ abhisaṅkharanti, vedanaṃ vedanatthāya saṅkhataṃ abhisaṅkharanti, saññaṃ saññatthāya saṅkhataṃ abhisaṅkharanti, saṅkhāre saṅkhāratthāya saṅkhataṃ abhisaṅkharanti, viññāṇaṃ viññāṇatthāya saṅkhataṃ abhisaṅkharanti. Saṅkhataṃ abhisaṅkharantoti kho bhikkhave tasmā saṅkhārāti vuccanti. Kiñca bhikkhave viññāṇaṃ vadetha, vijānātīti kho bhikkhave tasmā viññāṇanti vuccati. Kiñca vijānāti? Ambilampi vijānāti, tittakampi vijānāti, kaṭukampi vijānāti, madhurakampi vijānāti, kārikampi vijānāti, akārikampi vijānāti, loṇikampi vijānāti, aloṇikampi vijānāti. Vijānātīti kho bhikkhave tasmā viññāṇanti vuccati.